Assalamu alaikum, student. This is Sarzia. I am your English teacher. Today we are going to deal with our next chapter, the Wise Caliph. Caliph Harun al-Rashid was known and respected for his justice and wisdom. خلیفہ ہارون رشید جو ہے اپنے انصاف اور عقل مندی کی وجہ سے بہت مشہور تھے اور اسی وجہ سے آپ کی رسپیکٹ کی جاتی تھی. At night he would disguise himself as a common man and go through the streets of Baghdad. رات میں آپ اپنا ایک عام انسان کے روپ میں بدلتے اور بغداد کی گلیوں میں چکر لگاتے تھے. He would mingle with the common man in order to gain first-hand knowledge of their difficulties and problems. آپ عام انسانوں کے ساتھ گل مل جاتے تھے تاکہ ان کی جو مشکلات ہیں اور ان کی جو مسائل ہیں ان کے بارے میں آگاہی حاصل کر سکیں. One day he was holding court. Two men were brought before him. ایک دن آپ نے ایک عدالت لگائی ہوئی تھی. دو لوگ تھے جنہیں آپ کے سامنے پیش کیا گیا. One of them was well dressed. ان میں سے ایک اچھے لباس میں تھا. And appeared to be a well-to-do, اور ایک جو ہے appeared to be a well-to-do respected citizen, اور وہ ایک امیر اور ایک معزز سپاہی citizen دکھائی دے رہا تھا. While the other seemed to be a beggar, جو دوسرا شخص تھا وہ بیکاری دکھائی دے رہا تھا, لگ رہا تھا. Because he was in rags, کیونکہ وہ پھٹے پرانے کپڑوں میں تھا. These two men were holding between them a beautiful horse. ان دونوں کے درمیان ایک خوبصورت سفید رنگ کا گھوڑا تھا. The Qazi approached the Caliph and said to him. قاضی آیا اور اس نے کہا, O leader of the faithful, اے وفاداروں کے رہنما, لیڈر, I have brought before you a dispute which I could not settle. تو قاضی نے کہا خلیفہ سے کہ میں آپ کے سامنے ایک متنازع ایک تنازع لے کر آیا ہوں جو مجھ سے حل نہ ہو سکا. It is a difficult case. یہ ایک مشکل مسئلہ ہے, مشکل معاملہ ہے. But I'm certain that with your knowledge and wisdom, لیکن مجھے اس بات پہ یقین ہے کہ آپ کا جو علم ہے, جو آپ کی وزڈم ہے, جو آپ کی دانائی عقل مندی ہے, you will pronounce a just decisions. اس کی مدد سے آپ جو ہے ایک منصفانہ, ایک انصاف پر مبنی فیصلہ سنائیں گے. What is a dispute? asked the Caliph. Caliph نے پوچھا کہ یہ معاملہ کیا ہے, ڈسپیوٹ کیا ہے. These two men here are fighting over this horse. یہ جو دو لوگ آپ کے سامنے موجود ہیں یہ گھوڑے کی وجہ سے لڑ رہے ہیں. Each one of them claims and swears that this horse is his. یعنی ان میں سے ہر ایک انسان کا یہ دعویٰ تھا اور قسم کھا رہے تھے کہ یہ گھوڑا ان کا ہے. Step forward, the Caliph ordered the well-dressed man, and let's hear what you have to say. آگے بڑھو, خلیفہ نے کہا. اس اچھے لباس میں جو شخص موجود تھا اس سے کہا, اور کہو جو تم کہنا چاہتے ہو, جو تمہیں کہنا ہے. The man said to the Caliph, O leader of the faithful, اے وفاداروں کے سردار, لیڈر. اس شخص نے کہا, I beg to believe me that whatever I say in your presence shall be truth. میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو کچھ بھی آپ کی موجودگی میں کہوں گا وہ سچ ہوگا اور آپ اس بات پہ یقین کرنا ہے. This morning, آج صبح, when I was riding to the city, جب میں شہر کی طرف جا رہا تھا, I saw this beggar limping along ahead of me. تو میرے سامنے لنگڑا رہا تھا. On hearing the sound of my horse hoof, جو میرے گھوڑے کی جو کھر کی آواز تھی, کھر کہتے ہیں جو گھوڑے کا پاؤں ہے, جو پاؤں کے نیچے جو ان کے شوز ہوتے ہیں گھوڑے کے, اس کو ہوف کہتے ہیں. تو اس کی آواز سن کر he turned around, وہ مڑا, and motioned to me to stop, اور جٹ پر دوڑا میری طرف مجھے روکنے کے لیے, اسٹاپ کرنے کے لیے. I pulled the reins of my horse, میں نے اپنے گھوڑے کی لگام کھینچی. He begged to me
He begged to give him a ride up to the city gate. उससे मुझसे इल्तिजा की, रिक्वेस्ट की कि मुझे आप उस जो शहर का दरवाज़ा है वहाँ तक ले जाएं. He was lame. वो लंगड़ा था. I felt sorry for him. मुझे उस पर तरस आ रहा था. So लिहाजा I pulled him up behind me on the horse. मैंने क्या करा, उसे ऊपर खींचकर घोड़े के पीछे बिठा दिया. When we reached the city gate, जब हम शहर के दरवाजे पर पहुंचे, I stopped, मैं रुक गया, and turned around to help him get down. तो मैं मुड़ा और मुड़ के मैंने उसे नीचे उतारना चाहा. मुड़ कर मैंने उसकी हेल्प करी नीचे उतारने में. He refused to dismount, तो उसने क्या करा कि उसने जो है उतरने से इनकार कर दिया. I was puzzled, मैं हैरान और परेशान हो गया, and gently told him to get down, और मैंने उसे नरमी से कहा कि नीचे उतरें. Because we had reached the city gate, क्योंकि हम शहर के दरवाजे पहुंच चुके थे. He said, उसने कहा, why should I get down? मैं नीचे क्यों उतरूं? I gave you a ride. मैंने आपको एक सफर दिया, मैंने आपको राइड दी. Now you want to rob me of my horse. अब तुम मुझसे मेरा घोड़ा छीनना चाह रहे हो. Then the beggar leaped forward. तब वो जो भिखारी था वो लंगड़ा कर आगे बढ़ा और कहा, O leader of the faithful, ए वफादारों के लीडर, सरबराह, रहनुमा, you are the helper, आप हेल्पर हैं, and guardian हैं, of the poor, जो गरीबों के मसीहा हैं. You are a wise, आप अक्लमंद हैं, and just caliph, एक इंसाफ पसंद खलीफा हैं. Have pity on me, मुझ पर रहम खाएं, मुझ पर तरस खाएं, and save me from the cruelty and injustice of this rich man, और मुझे इस शख्स के जुल्म से और नाइंसाफी से बचाएं. I can swear, मैं कसम खाता हूँ और कसम खा सकता हूँ, that this horse belongs to me, कि ये घोड़ा मेरा है. You must be thinking, आप सोच रहे होंगे, like everybody else in this court, जैसा कि हर इंसान इस कोर्ट में सोच रहा है, how a beggar like me can afford to buy and keep such a fine horse, कि एक भिखारी किस तरह से एक अच्छा एक घोड़ा जो है अफोर्ड कर सकता है और अपने साथ रख सकता है. It's because of this horse, इस घोड़े की वजह से, that I am rags, के मैं एक फटे पुराने कपड़ों में हूँ. Whatever money I had, मेरे पास जो कुछ भी पैसे थे, I spent on this horse, मैं इस घोड़े पर खर्च कर चुका था. This morning, आज सुबह, as I was coming to the city on my horse, मैं अपने घोड़े पर शहर की तरफ जा रहा था. I noticed this man walking along the road. मैंने इस शख्स को देखा जो कि रोड सड़क पर वॉक कर रहा था. When I came close to him, जब मैं उसके करीब आया, he stopped me. उसने मुझे रोका and requested to lend him my horse. और मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं उसे अपना घोड़ा उधार दूं. For क्योंकि he was in a great hurry to reach the city, क्योंकि वो बड़ी जल्दी में था, क्योंकि उसे शहर पहुंचना था. Of course, क्यों नहीं. I could not lend my horse to a complete stranger, could I? मैं अपना घोड़ा जो है एक मुकम्मल अनजान शख्स को नहीं दे सका. तो could I, क्या मैं ऐसा कर सकता था? Instead, बजाय इसके, I let him ride my horse. मैंने उसमें अपने घोड़े में बिठाया और उसको सवारी दी. While I sat behind him, जबकि मैं उस दौरान उसके पीछे बैठ गया. As we reached the city gate, जैसे ही हम सिटी गेट पर पहुंचे, he asked me to get down, और उसने मुझसे कहा कि उतरें, and leave the horse to him, और घोड़ा उसके हवाले करें. Such a fine horse should not belong to a beggar. इतना उम्दा घोड़ा एक भिखारी का नहीं होना चाहिए. He said, उसने कहा. Now be off, अब दफा हो जाओ. And don't you mention it to anyone, और इसका किसी से जिक्र मत करना. And even if you do, nobody is going to believe you. अगर आप ऐसा करते भी हैं तो कोई भी आपकी बात पे यकीन नहीं करेगा. Now, अब, sir, I beg you to save me from this robber. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मुझे इस रोबर से, डाकू से बचाएं. And restore to me what is my own. और जो मेरा है वो मुझे मेरे हवाले करें.
I think this is not a very difficult to decide. میرے خیال سے یہ معاملہ جو کیس سے اتنا مشکل نہیں ہے اس کا فیصلہ کرنا. Said the caliph with a qazi. کیلف نے قاضی سے کہا I shall decide it in a minute. میں ایک منٹ میں اس کا فیصلہ سناتا ہوں. Tell these men to place their hands on the horse. ان دونوں سے کہو کہ وہ اپنے ہاتھ گھوڑے پر رکھیں. One by one, ایک ایک کر کے. Let the beggar do it first. بیکاری کو پہلے یہ کام کرنے دیں. When the beggar touched the horse, جب بیکاری نے گھوڑے کو چھوا, it winced at as if it did not like the touch of his hand. تو جیسی بیکاری نے گھوڑے کو چھوا تو گھوڑے کو اس کے ہاتھ کا چھونا پسند نہیں آیا. But at the touch of the rich man's hand, لیکن امیر انسان کے چھونے پر the horse snorted and neighed with pleasure. جیسے ہی اس امیر انسان نے گھوڑے پر ٹچ کیا تو اس نے خوشی سے ہنہنانا شروع کر دیا. This horse belongs to me, pronounced the caliph. کیلف نے پروناؤنس کیا اور کہا کہ جو گھوڑا اس امیر انسان کا ہے. Give the horse to its master, یعنی گھوڑے کو جو اس کے مالک کے حوالے کر دو. گھوڑے کو اس کے ماسٹر کے حوالے کر دو. Then the caliph turned to the beggar and said, اور پھر کیلف جو تھا خلیفہ وہ بیکاری کی طرف مڑا اور کہا, You are a liar and a wicked man. آپ ایک جھوٹے انسان ہیں, آپ ایک نیچ انسان ہیں. You tried to rob an honest and respectable citizen. آپ نے جو ہے ایک ایماندار شخص کو, ایک معزز شخص کو لوٹنے کی کوشش کری ہے. You deserve a severe punishment. آپ کو سخت سزا ملنی چاہیے اور آپ اس کے حقدار ہیں. But I shall be merciful. اور میں رحم دل رہوں گا. And forgive you this time. یعنی کہ اس بار میں آپ پہ رحم کروں گا اور آپ کا معاف کر رہا ہوں. If you beg forgiveness of this gentleman here, اگر آپ اس شخص سے یہاں معافی مانگتے تو اس صورت میں آپ کو معاف کر سکتا ہوں. The rich man readily forgave the beggar. اس امیر انسان نے کیا کرا, اس بیکاری کو معاف کر دیا. And feeling sorry for him, اور افسور کا اظہار کیا. And took out his purse, اپنا پرس نکالا. And gave him a handful of gold coins, اور اس کو مٹھی پر کوئنس دیے, سونے کے سکے دیے, اشرفیاں دیے. This noble action of the rich man pleased everybody in the court. اور اس معزز زبردست ایکشن جو عمل تھا اس رچ انسان کا, امیر انسان کا, جتنے بھی کورٹ میں لوگ موجود تھے ان سے سب متاثر ہوئے, سب اس سے خوش ہوئے.